Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Punso, apay nga nakarupangot kayo asim maupot kadagiti kakaduwam. Ibusen mi kuman dagiti politika busor. Ngam nakabalasiw day ti karayan. Ay, dagiti manen kapulyan ni Berto tidakdakamatam. Anya pa'y ngay. Immadakdamanen iti kabakiran apaganupan kadagiti balang nga ayop. Ket saan nyo ngamin nga palubusan ida nga umadak ija kabakiran? Isu nga rod, ano adda makita mi anadursok nga umadak. Panaan min. Isu pa'y amang ibos iti maanupan ija kabakiran. Rumbang laeng Numabalin ko mga ibosan ti pulida. Kat ebosan tayo Dumanon tayo unto dita. Awan papanan na, no di maibos ti pulida. Nabiit kayo mo't anapan iji kabakiran lakay. Awan mo't tinaano pa nyo. Ada ijay ti kapulyan ni Ponso bakat. Naranggas dagi puli. Agumda. Uray no awan ti dinangranda kada kayo. Awan matket di. Laim baga kadagiti kakadwa asumalog kami tapno maliklikan tirangat. Mayat samot no pumanaw tayo laang nanditoy. Kuna ti kabsat ko, nga adda ka no bakanti at trabaho ijay minasan. Mayat nga ta, ijay minasan. Nabayag damutan ijay. No madi, di nagawid da man dito lugar tayo. Pagpampanunutak pa bakit? May mayat ijayon, gam dito'y anariribok. Adda mangi parit iti pagbiagan dito'y. Ibagada ako kwada ti public land. Apay no, bilenam dagiti kakaduwam. Te kayo ambusan ti pulida Berto. Tapno awal nga iti kaagaw tayo iti kabakiran. Dayta nga rod ti plano mi kadagiti kakaduak. Ni Berto, tiraraaman dagiti kapulianda. Ngam no mapukaw da dya Berto. Ay awanon ati kainagaw tayo iti kabakiran. At danday ta a plano mi. No sa di numan ti pakakitaan mi kankwana. Panaan min iti pana nga adda sa bidong na. Irumbang laeng adi. Saan kumaan na pukaw ti anak ta lalaki? No saan apin na nadagiti kapulianda? Saan pa'y matkit di a kumpirmado no isuda? Awan sa bali nga atapak no di isuda, Punso. Naiwak-wak pa'y laeng ti pana iti bagiti anak ta, anasarakan ti kakadwa. Ala, saan mo nga ipalagip ti nakaamamas apasamak? Ad-adda amas sa irat. Pumanaw tayon san litoy. Tadanangin danon kanyak apabasulan na tayo ti puli ni Ponso. Ada tayo kano tinang patay iti anak na. Apay ada tayo ti pabasulan da. Saan tayo mo't akas kadakwada karanggas? Tsak manam mo. Ngem ko nada nga ambusan da tayo iti anyaman nga oras. Kan iti sadino man na lugar. Kaano tayo nga rod pumanaw? Ang mga numakita da tayo, kat ambusan da tayo adi na oras. Ada binilin kong agwanawan iti dalan nga agturong nitoy. Kasanuno aduda, saan tayo nga tamay sagmak? Imbag kumano saan nga ubigpay ti anak ta? Imbag, tanda iti syudad ni Rhea nga anak ta. Ijay nga agad adal. Saan ang mairaman? Nagmunumuan mi kadagiti kakaduak. Asaadan mi da Berto ije lugar da. Kat, kaano kayo nga'y amapan? Anak, magagaranak ang makabalas nga'y iti da dya apole. Saan kaunay nga apurado? Masapul apulido ti amin. Sakbay ang maisayang katiplano. Anya pa'y ayat ti planwan niyo. Amumet. Nalaing itirangat dayjay Aberto. Di mo ibagbagaan na lalaingam si kadaya Aberto, Punso. Saan nga itikasta? Ngam adda paglaingan na. Adamat kanyak. Tapno din na maaramat te paglaingan na.
Masapul alib aton yun Talaga akas ta ti aramidan mi. Masapul asiriban nyo na Aberto. Awan papanan na no di maabak dayjay Aberto. Mapasag intun dumtang ti aldaw. Wen eso masapul asa eden nyo dagiti amoy adalanda. Tapno deda makalesangay. Awan pa'y ti rumrumwar ka na kayo. Amangan no masalamaan nyo ti Puli na Ponso. Inak pa'y bumulo ni ti kabalyo nga aramatan tayo apumanaw ditoy. Apay abumulod ka pa'y. Adamot kabalyo tayo. Madlaw nang iti kabusor, nang iti kabalyo tayo. Sigurado apag-araminan na tayo ti dakas. Maawat akon ti kayat mo ang mapasamak. Masapol nga remedyo tayo. Tapno magupad ti gurang-gura ti Puli tayo, kan ti Puli na Ponso. Idi pa'y day taagurang-gura at tinawid tayo pa'y kadagiti apong tayo. Gapulang day ta, iti daga, kan kamaling nga atap. Agpabasol dalatan, ani na pa'y napaniknikan. Nuda tayo ti akin aramid, wanosan. Agkakapya tayo kuman. Tapno awan ti maaramid aranget. Nukas jay nga agsasabat tayo iti dalan. Kaya't ka makasarita rin, ha? Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Adda nadlaw ko, ngam sa anak asigurado. Nakitak ngamin apasaray o masidagkan ka ni Max. Mangliklik ka akas lakabutang mo. Agyamanak no nadlaw yu dayta, ma'am. No kas pangarigan ada mapasamak kanyak dito'y syudad. Awan sa bali ang maatap no di iso. Apay anasom dayta. Agin ginura ti klanda kan ti klan mi, ma'am. May sa kayo kadagiti biktima ti klanwar, no kasta. Wen, ma'am. Naira na nga may sala nga pagadalan ti naginrolan mi. Padasin kayo a pagkapyaan. Tapno saan nga agtultuloy day taak klanwar iti lugaryo. Dayta ti tartarigagayan dagiti dadakkel ko, ma'am. Naumadan iti gurang-gura ang mapaspasamak ijay lugar mi. Kasaokmat ni Max. Padasak nga alukuyan ang maisardeng kumaday na aklanwaryo. Saan, ma'am? Amang ano ibaga na nagpulong nga kada kayo. Ad-adda nga agungat da kada kami. Di kagdanag. Sa anak nga agpadlaw, nga adamok may papan iti guran-gura ti Puliyo. Pinaayaban ka diti opisina, takayat ka makasarita, Max. Anda ka di parikot ka nagiti gradok, ma'am? Medyo nga rod barok. Mabalin ka ngagpatulong kin ni Rhea. No di mo maawatan ti daduma. Nalaing ni Rhea. Nagatap mo't kanyak, ma'am. Pulos sadyak masitgan. Adda ka di makagapo, no apay akabutang na ka? Agkalaban na iti Pulimi, ma'am. Kaya't yu ka di nga agtultuloy day taaguran-gura ti Puliyo? Diyak kanunungan ti klanwar, ma'am. May ramraman kami agtutubo. Apa iti apong mi, may ramraman kami. Day tatipod no. Madino agtultuloy day taaklanwaryo. May mayat matlaeng no agkapya kayo. Ado pa yung tipimanaw iti lugar mi, gapu iti day taaklanwar. Irugiyo kinireya. Agkapya kayo dito'y syudad. Tarigagaya ko, mamat day ta, ma'am. Madlaw ko akabutang nak. No adda mapasamak kinireya dito'y syudad. Awan mapabasol no disi ka. Tasi ka lang ti kabusor ti pamilyada dito'y. Anya ka diti makagapo, takabutang mo day jay Max. Panagkitakan ko anak at nasingpat mo't. Saan mo nga amo ti linaon ti puso na? Saan ka di atinatal na adanom iti karayan? Kat isukit di ti adalam apakalmasam? Nga mano abulan akaadalan ta. Kat awanot makitak amadi nga aramid na. Natalnamot iti unag ti pagadalan. Agin ginura ti pulida ken pulimi. Kabilang kayo kadi kadagiti puli nga adagurang-gura na iti tunggal maysa. Kasta nga rod.
No kaano nga ta magupad day ta agurang-gura. Ay, narigat day ta gayam. Ada nakaadalak iti may sa seksyon. Saan da simrak, gaputa nagawid da. Napanda ka no timulong iti klanwar da? Mailunod nga menti saan at tumulong no adaklanwar. Anya? Embag man ta nagawid ka. Damag ko nga agad adal kanumot ijay syudad ti anak ti kabusor. Di mo ka di makit-kita ijay. Saan mat, ina? Sa bali siguro apagadalan ti ayan na. Alumat ti pagadalan ni Jisudad. Masapol apasagam tayo dyan nga anak ti kabusor. Ngam ina, agduman ito'y kan iji syudad. No makapatay ka ijay, mabalod ka. Agadal ti gagara ki iji syudad, saan ang makipinatay? Diyak kayat ti mabalod. Apay, takrot ka. Imbes asikat ti mga tandodo iti puli tayo. Apay, ipakitam nga rod asikat ti nagaramid iti kremen. Uray saan na makita ti tao, ta makita ni Apo Diyos. Kabuteng ko ti mauram iji impyerno. Ha? Apay, nakita mon ayat ti impyerno ako na da. Diyak kayat ang makita, ina. Isa ang mabuteng nga kagaramid iti may kaniwas. Nalabas samat daytan. Pudno dayta. No di da mapantumulong. Mapabasol da. No maabak ti kapulyan da. Talaga ka di ang mailunod da? No ada mapukaw aka pamilyada? No di da napantimulong anakirangat. Kargo pa iti konsensyada. No ada mapapatay akabagyanda. Ay, nagrigat mo tanti kasta. Iso ang pangaasim ta di naksinsinaan. Ija boarding house man. Uno dito'y pagadalan. Kabutang mo? Ang mga no iraman na ka itigura ti kapulyam? Dayta ti pudno. Iso nga inton umay a semestre. Saanan adito'y ti paginrolak. Narigatan. Darasam, takumuyog ka kadagiti babae a sumalog. Saan nga an-anuan ti kabusor dagiti babae a sumalog dito'y lugar tayo? Wen ina, ada kinatulag ko akadwak a babae a sumalog ita. Sumaruno kami kadatatang yu a sumalog. Iyawag kuntukan ka, no kaano kami nga agpasyudad. May mayat nga agpaiso, no mapantayo amin ijay syudad nang. Ag-apply ni Amayo ijay binasan, akas ka ni Angkelyo. Ngem ti agyan tayo dito'y. Asino ti mangidaulo iti klan tayo, ina? Agpili dati agkabanwag, anapig sa ken na laing. Tapno idaulwan na ti sumaranget, no adda umay rumaot. Max, ibilin ko ano makitam ti anak ti kabusor ijay syudad. Pukawa mo. Ala, ina, sumalog akon. Ang mga lumakalabasan ti mo sa pagluganak. Ne, dapay mat sumaruno alumabas no makalabas ti umuna. Jabelen ko, wan. Laglagi pa mga akanayon, wan. Saan ko nga ro na makikita ti dakdakamaten nyo? Tay lang pagadalan ti papapanak. Numalpas ti klase mi. Agawid ak adago si ti boarding house ko. So nga rod, nga ibagbagak mo't ano makitam. Saan ka de napatagkan ka ti kabsat mo? Apinukaw dagi dya apole. Kunadamat asaan nga isuda ti akin aramid. Kan awan pamanagnak tayo nga isuda, ina. Sakit mo, dagiti kabusor. Saan, ina? Kumuyog ka kadagiti kakadwak a babay ama panedya terminal ti bus. Narigat ti aguray dito'y kalsada. Tamangan no adda lalaki nga agur-uray dito'y. Amangan no kabusor. Adda ako niti kalsada. Aguray akit ibo sa lumabas ta paraag. Sahala ko na mapanid yung terminal. Ne, apagiso, addan sumunga na bus. Paraag, barang saan pa yan napuno. Sinyasak. Aday ta, nagsardangan. Pumuli ako.
May salangat tugaw ti bakante. Kat ni Rhea tinakatugaw iti arpad ti bakante at tugaw. Saan ka na tumakder? Saan ka nga anuin? Ag standing aklangan. Una saan, rumuarak. Nurumwar ka. Amangan no masalaw na ka ti... Tika pulyam. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agkabusor ti Pulida Punso ken Berto. Pabasulan da Punso at ti Pulida Berto tinang papatay iti maysa nga anak da. Kaya at ti Pulini Punso apukawan ti Pulini Berto. Ketap no makaliklik da Berto iti riribok. Nagplano dagitoy amapan iti syudad. Iti maysa nga aldaw, saan ana igagara ang nagkalugan iti bus, ti anak ni Punso ken ti anak ni Berto. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka na tumakder? Saan ka nga anuin? Ag standing aklangan. Una saan, rumuarak. Nurumwar ka. Amangan no masalaw na ka ti... Tika pulyam ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang nitayan mo. Tagtugawak man itarpad mo. Di ka pagaramidan iti dakas. Ado ti tao ditoy. Diyak kaya ti mapalod. Saan ka makaliklik nga agpaiso? No pagaramidan na kitidakas. Taado ti tao ang makakita. Iso nga kalma ka lang. Nagkabusor man dagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Tapno ure dataket agkabusor man. Pudno ka di ti ibagbagan. Saan ka kadingag kintayag no kanayon tirinnopak dagiti kapulyanta? Di mo kadi kayat amagupad ti gurang-gura iti nagbabaitan tayo. Pudno nga ti ibagbaga da ito yung tao. Apayan di ka sumungbat. Kaya't mo kadi amagupad ti gurang-gura tayo. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat. Adang iti bus. Pangaasim ta umay naksabatan ni Terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigud mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan kun nga ibagakan ka ti makagapo. Ibagak tuwin to nagkita ta. Sige man langan. Ada ka di pasarabok? Amok ama gusto am tilito ko. Wano bunga tiratan. Ado ti inala. Sige nga Rod. Umaya kon. Agurayak iji terminal. Agyaman na. Kasapulak ti kadam ijay. Apaman ang makasangpetak. O sige, di kagdanag. Tasabten ka, friend. Dandani siguro itan ti anak ta iji syudad. Nulakit di ta nakalukan na dagos. Sigurado, dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo ijay? Ang damat na bulod ko a kabalyo pagsakayan tayo. Anda ti akin kabalyo, di ba ba? Alaan nanto ti kabalyo na, apaman na maksangpet tayo ijay. Ay sapay ko ma, tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabusor ijay dalan. Anda na kaibaga, akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaganak ti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Kasano? Anya apa nagsagana ti inaramid mo? Rhea, agriin kan. Adda tayo dito syudad. Nairidip mo ha. Sige, dumsaag tayon.
Nakaridepak gayam. Itay pay nairidip mo, kalpasan nga da kinasarita mi ti cellphone mo. Ti kaadalan ta ti kinasarita. Nangag ko ti imbaga. Kabutan na kade. Iso ngagpasukon kay ti kaadalan ta. Sige, bumaba ako. Inayadam ti mo pa. Saan ka ngagdardaras? Di kamot kamatan? Ay! Oh, kunak namin nga inayadam. May kaglis kalakit nga rod. Agore ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti gayem ko, si Max. Mga yabak iti pulis. Imbagak akumpat iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras matan. Anay ko, nailigos sa tisaka. Kanya tinapasama. Ay, Tultulungak. Ta, naikaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Agkabusor kayong samot. naipagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak ti sakak. Ay, unaklakit din o dinangran na ka ni Max. Pag tinulungan ta, sige, ilutak ti saka na. Barang agsubli ti sigod. Sige nga, Rod. Aramida mon. Punso, di kay kadimanan mapanagsaod ejay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti panangan tayo. Ket, indak nga rod baga. Na isagana dan timakan, tapno mangantayon. Agawaam nga rod ang mga nulumabas da, kat saan mi ida masalamaan. Ibusan nyo nga rod eda. No dalakit de makitayo, saan nyo apalabsan ti gondaway. Uray saan mo nga ibaga? Dayta ti aramiden mi. Ha, ay pakaragsakak no adamarsing iti polidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardang mi tinapan nagsaad. No apay mo't ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsad kami. Timot kadwak ti Marsing. Ngam ita, masirib kamin. Awan laket ti Marsing kada kami. Manglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw na iti kabusor. Masapul ka di pay. Tapno awan mapasamak ka na tayo. Manglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapul ang manglimlimo kamat. Tapno di na kadangran. Sa bagay, numadlaw da asyak ti asawam. Sigurado adang randak. Isu nga ro na masapul ang manglimlimo ta. Maliklikan pa'y tirangat. No di na talakit ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak aranget iti nagbabaetan tayo kadagiti puli ni Punso. Kapilitan nga agpaldaak. Kan siyak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Enton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasin tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada apagurayan iti boss. Isugahayam nga da nakitak aguma a maskara nga adda atidog a buok na. Babaan ti maskara. Didak mabigbig. Ipagarup ganto a babae ak. Ket, kumusta nga ite napanan nyo, Punso? Adda ka di mo't lalalaki anarsing ijay dalan. Awan matilim mabas ijay dalan alalaki. Panay mat babae tilim mabas. Makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apengay, adidan agparang. Nalabit ang nagbutengdan kada tayo. Di dapayan mapmapan ije kabakiran, manipod kinamat mi ida. Kat, kasanong arudan tinatay nga anak ta. Di ta ka din maibalas? Kunatimay sa anak kasaritak. Nga adda nakita na apana, akaarngiti pana, anaiwakwak idi, iti bagiti anak ta. Armas ka di te puli ni Berto? Saan ka dumat? Kaarngiti armas dagiti dayo amang anop. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga ite sabali abantay nga rod, tinakasalaw iti anak ta.
Nalabit akasta. Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panadag iti taga sa bali abantay. Kas jay latta ti itsura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta iguyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga amom ti agilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan nga ta ako maro na iguyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno mayat ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige ta iguyod ko. Oh. Mayon na't kumat nga agpayson. Nagsakit unay itay. Iso narigatan ka. Ta medyo nagcramps ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagdisom. Oh, nakaginawa ka kadi iti pananggiguyod na iti sakam? Wan nga rod, nagsakit unay itay. Agyaman ak unay, Max. Awanan yaman na. Ala, agtaksi kayo na mapaniti boarding house yo. Ang mga numalingkos ka manan. Katsi ka, papanamatan. Itulod kay kuma. Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tainak matan. Konaklakit din no anya ti aramiden ni Max kan kaitay. Dinardaras ko ngamin ti bimma ba. Naigalisak. Napandagak ti may saasakak. Iso siguro naligusak. Ngam, nasingpat matgayam ti kabusor yo. Saan nga tang agin-agin lang? Tapno makaasidig kanya kat maaramid na ti madi apanggap na. Dayta ti santang ammo. Adalat ta amak ko. Amangan no libatan nak inton asidig kami ni titunggal maysa. Sa bagay, adang agpayso ti tao analaing nga agpamarang. Masapol nga aganadag. Anya ti amok ngay. No agpampamarang laang. Kumusta ti sasaadan nyo iti lugar nyo? Adda ka di manen napasamak aklanwar idinagawid kayo da iti holiday? Awan matkit di, ma'am. Nauman da tatang ko iti rangat. Pimanaw da ni jay lugar mi. May mayat ti lumiklik iti riripok. Nga may mayat kuman no agkapya kayon. Day tamat ti tartarigagayak, ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribo. Awan ko matigurang-gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Barang maisardeng tiguran-gura ti puliyo kan ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo, ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Manualawas apadpadaanan mi deji aperto. Ngam awan matgaya man ti pamilyana di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Day tati saan tayong ammo. Nagururay kami iti angin. Awan gayam deji aperto. Nagbutang dangat ako ka? Ha? Takrot mat gayam jay awanan bain. Naibaga na kano, anauman iti rinupak. Te kunam kahit di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat embaag na ti epos na api manaw. Ha? Sabagay, sayang laang ti bannog kan panak para kan kuana. Kumusta nga'y tinagaplayam iti trabaho, lakay? Naalaak bakit? May saa akong aminiro. Ay, yaman pa'y apo. Imbag dito yun taawan ti kabusor. Aglako akmot iti kumporme. Tapno adamot pagsapulak. Adakan ka na ita. Adamot pagpuunam. Tinaglakwan tayo ti baka tayo. Sakbaya pimanaw tayo iti lugar tayo. Mangkitak iti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasap ti agururay kada tayo ditoy. Agtalag tayo iti kaasi ti apo. Di na tayo lakit baybayan. Tasaan tayo matadakas at tao. Inton bigat. Mangrugi akon ngag trabaho.
Kumusta ti lugar yo, Max? Nagkapya kayo kadin? Imposible ang mapasamak na ita, ma'am. Nabayagan nga dagurang-gura dagiti apong kandadakkal mi. Di mo kadi kayat ngagpatingga day taaguran-gura yo? Kayat ko launay, ma'am. Diyak kayat apati anak konto. Kat agtultuloy da ngagrarangat. Nasaya at day taatarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing, tapno agsardengan day taaguran-guran. Ikagumahag apatin na ni Rhea, ma'am. Ha? Patinnagan? Anya ti kayat mo asawan? Agayatakin ko na, ma'am. Numaayat nak. Agbalin kami amay-may sa pamilya. Saan to matsiguron nga agrarangat pa nagiti dadaktal mi? Sige, Barok. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasag latamot akasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayatan, Max. Pangasim ta din na kumadangaran. Nagkaadalan ta ni iti lugar tayo. Idi ko mapaya dinangran ka no dagurakin ka. Ha? Awan guram kanya. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di pala butang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak pa nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatida tayo? Kat agrarangat mat. Kakaasi ti agbalin a pamilya tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan tirangat. Nang limlimo ni Berto akas babae, tapno makapanaw da ijay lugar da, asaan amabigbig ti Pulida Ponso. Iti matpagadalan, nagsarita da Max ken Rhea. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di pala butang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak-anak kiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatida tayo kat agrarangat mat? Takaasi ti agbalin na pamilya tayo. Nauma da ama itirangat. Iso apimanaw da ijay lugar tayo. Awan dan iti lugar tayo kunam? Day tatipod no. Didan kayat ti makirangat pa'y. No kayat datatang mo abukudan ti kabakiran. Ipabusoy da kanon. Ininutak ida nga lukoyan. Alipatan da ko man tigura da kada kayo. Maalukoy mo nga ta ida. Ikagumaak na ita, Rhea. Anya ka di ti pampanunutom, anak. Kasla mariribukan ka man. Imbaga ni Max, akayat na ngagkapya ti pulita yo kan pulida. Ha? Agkit-kita kayo iti anak, dagijay anaranggas. Lading hitak na saan ko nga imbagbaga nang. Diyan kayat ngagdanag kayo. Agkaadalan kami pa iti universidad. Awan ka di tinadlaw mo ama di atignay na kontraken ka. Awan mat nang. Naira na nagkalugan kami iti bus. Idinagapuak iti lugar tayo. Kat, awan tinadlaw mo ama di atignay na. Awan ina. Ididinardaras ko abim maba iti bus. Naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulungan nak. Inilot na tinailigos asakak. Saan nga ta nga agpampamarang laeng?
Dayta ti atap ko iti damo, ina. Masapul nga agrida, mak. Kaamam mo nga agkaadalan gayam ti anak ta, ken ti anak da punso. Anya. Imbagno sana dangaran na dya putot tinarangkas. Naibaga na kano akayat nan agibusan ti gurang-gura tayo. Di na kano kayat amairaman ti agbalin a pamilyana, itinabayagan a gurang-gura ti puli tayo. Daitamat ti tartari kagayak. No, agpaiso ko man dati ang imbagana. Nagsayaat ko man. Anya nga ta ti pamuspusan, tapno aggibos ti susik itinagbabautan tayo. Natangken ti puso na dya Aponso. Isa tiyaklamon. Agum da. Naranggas da. Mas daawak nga ron. Napudno nga tamat laeng ti anak ni Ponso ani Max iti ibagbagana. Ngem na ko na ni Rhea. At tinulungan kano ti anak da, ti anak ta. Hindi na igalis. Saan mo kade anaamuan? No sa denote nagbakwitan da Berto atakrot? Saan mat nga amo dagitim nagdamagak? Ti pagsiddaawak. Adda kami ijay dalan, iti aldaw nga impagada nga ipapanaw da. Awan mo te sa bali apag na anda. Kasano ngay, adayo nakita eda. Burbur siya nga rod kanyak, no kasano ang nakalabas da asaan mi anakita. Huh. Amangan mat no nakaturog dagiti kakadwam, idilem mabasda. At dalata nakariing no iti rabii. Isu amas daawak, no kasano da ang nakalabas. Demo ebaga, akas dalaangen alim mabas. Adda nga ta anting-anting dayjay a tao. Pag ko naamat nga ada anteng-anteng na. Una, tanu ambusin mi ida. Adda marsing kada kami. Idin tutawan kada kwada. Ita, nakapanaw da asaan mi ida anadlaw. Ada sabong di tatugaw mo. Asino nga ta tinangikabil? Saan nga nga dala ang nakalipat? Kita Oh, ada note na ikabil. Ada nga agpaiso. Basaag man. My peace offering for you, my sweet lady. Naghanasan, sweet lady ka no? Ay, imbagban. Sino nga ta tinangikabil dito eh? Adan atap ko. Peace offering ko na. Kaya't naasawan, sigod ang kaapa mo no kabusor mo. Ni ka di Max, tidakda ka matam? Isula ang ti kaapa ti pamilyam. Saan ka di? Oh, di ni Max. Inaramid mo ka di ti singasing ko nga aramidam? Uwan, ma'am. Sapay ko matagbaligi ak. Awan papanan na, no dirumok matirik na nakan ka. No kanayon mo asagutan iti puraw asabong. Nakita ngay misa may dinabasa na tinote, ma'am. Ibagam a peace offering, tapno matignay to ti puso na. Inaramid ko dahita, ma'am. Kat agyaman na kiti singasing yo. Saan nga min arumbang nga agtultuloy, ti saan anain kalintagan anabangunan yung nga ugali ti akpo, kandadakkelyo. Saan mo ka din akagura ni Max? Saan ko matakagura? Adala ang amak ko kenkwana. Tama ano pagaramidan nak itidakas. Iti kaddayo dito syudad. Awan ka di ti madlaw mo amadi agandat na kan ka? Awan pa'y matkit di. Ngam adala ang amak ko. Nasingpat mo ti panagkita kenkwana. Ngamin, tinulungan na ka idi na igalis ka. Inilot na ti sakam. Matikawak nga rod. Binaybay anak ko man idinay galisak. Ngam saan mat? Ita, inikan na ka pa iti sabong apis offering ka no? Nabawasan mat ti amak ko kankwana. Manipod tinulungan na. Ala, sabay ko matagkapya kayon. Naksayan ka din ti buteng mo kanyak.
Amo ti Diyos adi ka mabalin na saktan. Ladingitak no kinabutan ka iti kalabas. Di ka mapabasol no kastaman tinariknam. Angam, agkidawak kumakin kay timay sa apabor. Anya ka di day ta apabor, Max. No mabalin ko ma, may sardengan ti gurang-guray ti pamilya tayo. Kasano ko ma? Kat naranggas ti pamilyayo. Sa anak mo't anarangkas. Iso nga rod ano mabalin kat agtinulong ta adwa. Anya ti aramidan ta, Max. Umuna, agsiningad ta, tapno mapunas ang mamimpinsan di buteng mo kanyak. Mabalin? Ikarik, saan ka adangran? Agpanunot akpay, Max. Sapay ko ma, tama kapag panunot ka, Rhea. Mayat ti tarigagay ni Max para iti puliyo kan iti pulida. Nagmayat ko man, nupudno day ta atarigagay na. Agdua-dua ka kadipay laeng? Panagkita kat napudno mo't iti ibagbagana. Kasano na saan apudno? Isagmak ko kaditi kapuliak. May salaang akamalik. Marpuog ti pulimi, iti ima dagiti pulida. Ay, maamakaklakot nga rot iti bagbagam. Ay, matikawak. Uresyak, matikawak mat. Saan arumbang ati pusok ti pagandarag? No di kat ti utak ko, tapno saan amay sagmak ti pulimi. Bilibak ti panangipatag mo iti puliyo. Saan arumbang ay sagmak ko ida? Pulimi ti nakataya dito eh. Maawatak ti rignam. Adaken ka ti amin a pangadang. Amok, amasirib ka. Awan da Berto, isu amapan miripuugan ti alad abato, iti nagbabaetan ti masakupan tayo. Nasaya at mat. Ngamtila ang pamilya ni Berto ti Pimanaw. Asino nga iti nang sandikan kwa na iti kaawan na. Ang mga no nakapkapso ti simukat kan kuhana. Nalakaaripuugan ti alad. Lumasod tayo, kat agawon tayo ti daduma ang masakupan da. Namnamaak nga agbaligi kayo. Taawanan day di Aberto. Maabak yu lakit di ida. Lakit di. Rumaot kami, apaman nga agsipngat. Saan kami amaturog a babae? Masapul nga agkakaysa kami. Amang daw iti panagbaligi yu iti rangot. Pagsagana at dagiti kakadwak. Agbalasiw kami iti nagbaetan akarayan. Sige, Ponso. Namnamaak nga iyawid yu ti baligi. Apay adi ka makaid na lakay. Adda ka di parikot. Anda kadwa tayo anakapan iti ada signal na. Inyawag da, nga da kano espya anang ibaga. Arumaot kano nagiti kabusor iti purok tayo. Anya, inggaraw damanan ti kinaagom da. Rumaot damanan. Nakasagana kanumat amin nga agwanwanawan. May timbreda karagiti daduma. Babaan ti talian nakakabit karagiti agduduma akay kayo. Dagiti pagilasinan, no adda umasidag akabusor. Wan, bakit? Inyawat mi amin dagi jay, sakbay api manaw tayo ijay. Insurok kadagiti kakadwa ti aramidin da, no adda paggan. Sapay kuma, tasaan nga agbaligi dagiti managdakdakas. Sumungsungad pala ang nagiti kabusor iti karayan, amon ti parawanawan ti aramidin da. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali, no agangin. Numayangin ti tali. Sumurot ti tali iti papanan ti angin. Sa malimat no dapaggad, ta maguyod akas la maipalsiit ti tali. Madlaw mat ti parawanawan, pagilasinan dayta nga dakabusor. Rhea, apay kas la madanagan ka. Impadamag da ka ni ama. Arum maut ka no ti kapulyan ni Max ija purok mi. Anya, talaga ka di adakas ti kapulyan ni Max? Wen gayam. Agom dala unay.
Ti kayat dakat iso dalaang ti agbyag ijay lugar mi. Kasta ka di? Isumot lagayam akabutang mo launay ni Max. Jak amo. No amo ni Max daytoy ang mapaspasamak ijay lugar mi. Masapol nga ipakaamom kan kwa na ti mapaspasamak. Nalabit nga amunan. Karbangan na amaamuan. Inak ibagakan kwa na. Sige. Dinardaras ng tinapan itiayan ni Max. Imposible asan nga amo ni Max ti mapaspasamak ijay lugar mi. Max, amom ka di nga agdandanag ni Rhea. Tarumaot ka no ti kapulyam, iji purokda. Anya, agpaiso ka di timbagam? Kasano ko mga amo ni Rhea? Ada ka no nang yawag iti amana. Ay, delikado nga rod manan. Nurim maot da ama iti purok da Rhea. Masiguradom ka di amangabak ti puliyo kontra kadag iti puli ni Rhea? Lamin adon arim maot ti dauluan ni ama. Ngam kanayon da nga agawid anak sayan da. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay nga rod akanayon arumaot ti kapulyam. Jak manamo ka ni ama. Sana madidigra. Ure kanayon da ama bawasan. Kaya't ko ama kasarita ni Rhea. Agpaiso ka di timbaga ni Elsa. Kasano nga amom? Kat adayo tayo mat. Ada nang yawag ka ni ama. Ada nakapan iti adda signal na. Ladingit ti mapaspasamak iti lugar tayo. Sigurado nga damaren marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kanuno makalasod da tatang mo iti masakupan mi. Sapay ko mata saan. Anya nga ta ti maaramidak. Tapno mapasardeng day ta arangat iti nagbabaatan ti puli tayo. No addala ko mamaaramidan ta. No apay nga minmat day ta aklanwar adinakkalan ti puli tayo. Saan ko apulos nga anugutan day ta? Jak kayat kirangat. Idandanagak dagiti kakasinsin ko iti purok mi. No kayat ko mati pamilyak. Kat umakar kami mat, akas iti naramid dagiti dadakkel mo. No makaumay damat dito amangan no da kami ti pagpupudutan da. Ayag te kakadwayo, Ponso. Apay nga'y abi masit kayo. Kasano ang napasamak day jay? Umas asidag kami pailaang. Kat pinasabatan da kami iti adu apana. Anya, kayat mo asawan. Awanan dagiti na duma akakadwa tayo anapan nakirangot. Masapol asublian mi ida ijay karayan. Saan mi ida anaala, taado tinangkamat kada kami. Kayat mo asawan, naabak tayo manan. Agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarit puugan ida? Adda nga ta anteng dagiti apole. Apay asaan da ang maabak? Day tamo ti atap ko. At dansa nga agpaiso anting-anting da. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapungtot ni Punso gaputan abak da arimmaot, kat nasugatan pay da ito'y. Naragsakan mat ni Berto idinadamag na asaan ang nagbaligi, dagiti kabusor da. Idinakaawid ni Max, insingasing na kadagiti dadakkel na, asar dengan dan tirangat, kat makikapyada kuman. Nagpungtot nga rod ni Ponso,
kat pinapanaw na ni Max. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Baliktad ti tagtagainap. Jay nakita matultulungan na. Parparigatan na ti kayat asawan day jay. Kasta nga ta. Wah, sinalbag tumat day di anabiyag. Di nakat kayat ti agsanay akas man nakigubat. Kayat nakit din ti kuna na apanagtorpos na. Day tangarod ti pakasurunak. Di pa'y makatulong. Ay, kasano pa'y amay balas day ta nagpanakam. Kas jay mat ngamin day jay asinalbag. Wah, makapadismaya. Lalaki pa'y matngarod. Jay mat may sanga anak ta. Napasag. Adi tay pa'y amo no asino tinang pasag. Hello? Asino da ka di? Na-aksidente ni Max. Nadumpar ka no iti motor. Impan ka no ti pulis iti ospital. No addawayayo kin ni Elsa, ingkay man basit kitaan. Addanas kan namin nga aramida. Anya ka ospital, ma'am. Ijay ka no General Hospital. Basta mapan kayo ijay. Masigurado nga awan ti kadwa na ijay. Sige, ma'am. Agpakadakpay kadaina. Sige basang. Da kayo pala ti makaamukan ko na. Kaasimat. Wen, ma'am. Awagak na Elsa. Tagkita kami ija ospital. Anya ka di tinapasamak, Max. Iti mat pedestrian lane tinagnaak. Agdardarasak tapno saan nakamaladaw iti trabahok. Dinalapos nak tinakamotor. Nakitam ka di ti plate number ti motor? Inala ti pulis anang tulong kanyak. Nagkari, ama kaamo ka no iti pan naka-ospital ko. Anya ka di tinadangran kan ka? Na ito imak. Simentuan da ka no madamdama. At da fracture na. Kasano ka makatrabaho ija fast food? Wan nga ron. Nagmalas matan. Sapay dandani tayo nagturpos. At umanan ti babayadan tayo. Amom ka di, no asino dayjay nakadalapos kan ka motor? Saan? Ngam ko na ti pulis anangato ka no ti adal na. Nagalis lang ti kalsada. Iso di na siguro na kontrol ti motor na. Imbag man tardakan di ti ospital. Ayan ni Max, grabe ka di. Saan matkit di? Ada nadangran iti ima na. Simentuan da inton madamdama. Inak gumatang iti in reseta ti doktor. Kanjay aramatan da amang simento iti ima na. Intad ka di ni Max ti paggatang mo? Wan, intad ka no tinakadalapos kan kwa na. Rumbong laeng adyo nakadalapos ti aggastos kadagiti amin nga agas. Kan bill iti ospital. Wan mat ka no? Si dadaan mat dyan nakadalapos. Ala, kuyugin ka amapan gumatang iti agas. Intang harudan, nagtungtong tamatan dito'y dalan. Inta ni jay butika. Adto yan dagiti impagatang ti doktor. Saan ka di pa'y nga imay? Saan pa'y man? Madamdama siguro. Naut-ut ka di, day ta na fracture nga imam? Naut-ut unay itay. Ngam adda injeksyon ng tudok da. No siya, kabutang ko ti injection. Agkidamak, tapno jak makita nga itudok ta kanyak. Na-ospital ka kadimutan. Saan pa'y mat? E di nagpabakuna ak. Ilaylayat da pa'y lang ti injection ti tagkidamakon. Ha? Takrot ka mat gayam. May mayat ano kitaam no sa dino ti pangitudukan da. Imawag ti Maestra Dareya na aksidente ka ni Max nga anak ni Punso. Kasanon ti anak ti kabosor. Maamuan tayo tun sumangpet ni Rhea. Sa dino ka di nga ospital. Grabe nga ta, tinapasamak ken kwa na. Ijay ka numot General Hospital. Mapanak tuman mo ti jay. Inak kitaan ti kasasad ti kabosor tayo. Adda ka di guram ijay tao. Awan basol na, saan ka di? Awan gurak,
Nang runa ka tinulungan na ti anak ta, idinay galis iti bas. Mangrikabak to, ta umayak mat. Una, taintamad kitaan ti kabusor ang nagbalin agayam ti anak ta. Tata Berto, Nana Melba. Oh, apaya kaslan nakigtot ka, Barok. Saan kami akabusor? Kumusta ka, Barok? Di mo ka din nakita at limabas a motor. Aapay a dinalapos na ka. Pedestrian lane mo ti ayan ko, Nana. Agdardarasak na malada wakilin iti trabaho. No, maminsan agdardaras tayo. Kumita tayo iti kanawan, ngam di tayo kumita iti kanigin. Iso mapasamak ti aksidente. Agpasuray tata, kimita iti kanawan, ngam sa anak kimita iti kanigin. Ado ti kasjay, Barok. Di da kitaan ti agsinumbangir, sakbay abo manlasiw da. Kasta tinapasamak kanyak, Nana. Ita, nasimenton ti imak. Diyak pa yan makatrabaho. Imbaglakit di tayo malaang tinadangran. Nungay ti ulom. Adon ti imbay nangagasken ka. Agam kumutong kamatlat ta. Di da kamat maagasan. Oh, inutil da amin. Awan pa kagunggunada a herbularyo. Basol dagiti kabusor. Maamak pa yan dagiti nabat-bati aman nakigubat tayo arumaot. Dagiti makuna ang maingal. Ngay muna iti sango iti rimaot kami tinaudatal. Dagiti adda iti udi tinakalasat. Nagsanod da. Idi nakita da anapa na ti imham. Nagsanudak mat, iti nakitak ang napasag dagiti kakaduak. Maladingita na kiti napasamak kadagiti kakadwa tayo. Dakal ti pukaw tayo, iti dayjay nga iraraot mi. Uray kumamat, no sana kasjay ti anak ta. Kayat na ti agyan ijay syudad, ngam ti tumulong kadagiti kapulyan na. Kumusta ta imam Barok? Idi inyawag ti pulis kanyak tinapasamakan ka. Awanak ditoy. Tay tatimbagan ni Rhea, ma'am. Imbag tay may dakan Elsa. Didak binaybayan. Sapay kuma, tada kayo kin ni Rhea ti mamagkapya kadagiti puliyo. Sapay ko, ma'am. Nasaya ti pamilya ni Rhea. Imay pa dagiti dadakkel na iji ospital. Kasta ka di. Tilangarod dadakkel mo ati parikot. Wan nga rod, ma'am. Inton agturpos kami. Agawidak iti lugar mi, taalukoyak ida makikapya. Wan kuma, tapno makarik na ti kapulyan nyo iti kapya. Saan la agubat? Dahil ti tarigagay ko, ma'am. Ti kapya iti lugar mi. Kablawan kayo iti panagturpos yo atalo. Kablawan kayo at talong aggagayam. Agyaman kami unay kada kayo, ama, ina. Agyaman kami unay kada kayo, Nana, Tata. Agyaman kami, Nana, Tata. Uray awan ti imayan ang kuyog kan kabarok. Saan ka ngagliday? Ta nakaturpos ka lata. Tinaskan kat naawat mo ti diploma. Uwan, Tata. Awan na kaumay, tadidaan mo ngagturposak. Masakit ni ama. Saan mo't ang mapanawan ni ina? Ita tanakaturpos kan, anya ti aramidem, Barok. Mapan ko ipakita ti diploma kada ama. Kalpasan na, alukuyok ida makikapya, Tata. Sapay kumatag maligi ka, Barok. Nagawid kamat sika takrot. Di kayo kadi maragsakan ta nakaturpusak, ina. Adto'y ti diploma ko. Matulungan ka di day ta diploma ti sakit ti amam. Saan ka di amay mayat? No ibalas mo tinapasama kan kuana. Ubingak pala iti. Nakirang rangit ang daama.
Manon tinapukaw akakadwa na. Ita, masakitan gapoy ti day tarangat. Eso nga rod, asika ko matimang ituloy. Naawatam. Saan kayo kadi ang masayangan iti biyag ko, ina? Kasanon, no siyak mo't ti mapasag. Wano kas kanya ama pana, kat ininot ako mapsot. Ha! Dinakman isuro. Kaad-ado pailat nakan ko abagas ngam sika. Kayat ko ti madaan iti pamilya. Ngamjak kayat ang mapasag da iti gubatan. Kasta ti panangipatag ko iti pamilyak, ina. Apay, siyak. Di kay kadi empatag. Panangipatag kadi ti ibaon ti anak ama kigubat. Sana kasya tinagbanagan ni ama no saan agapo iti gubat. Ti diploma ka ma, may sako na maestro. Saan ka di amay mayat? No si katimangi daulo, iti man nakigubat tayo. Tapno matay, wano mapana akmat akas kada kayo, kasta kadi ama. Akin putot kadikan ka. Taapay anak karo titakrot mo. Saan akin natakrot ti mang birok iti kapya para karag iti patpatgan iti biyag. Anya ti kayat mo asawan, takrot. Numadaan ak iti pamilya. Diyak kayat nga agbyag da iti buteng. Iliklik ko ida iti pakatayan wano pakadangran. Isok ka di nagawit ka, tapno ibagam da kita. Kayat ko ang makikapya tayo tapno agbyag tayo anatalina ay ama. Nawaya nga awan kabusor, ken awan pagbutbutngan. Maalukoy nga tani Max dagiti pamilya na ang makikapya. Diyak mamati ang makikapya na diya tao. Nakiteng ti panagpampanunot na diya arabiyag. Saan nga tama ay ayo da punso? No makita dati diploma ti anak da. Dita mo, bakit? Mamuan tanay ta ito nagsubli iti syudad ni Max. Ikararag tayo ti panagbadligi na. Tapno makaginawa tayon. Tapno awanan ti gubat. Sapay kumaa, tamatig na iti puso da punso. Nagmayat ko man no kasta ti mapasamak. Ado ti makaginawa. Nagsuble dya syudad ti anak ta. May sagaya man ang maestro. Putot ko kadiday jay. Pinanonot mo kadi nga imo na ti insawang mo. Apay, adda kadi sa bali nga asawak, Ponso. Awan darami atakrot. Maingal kan naturad kami. Mangibabain iti puli. Makapainsul tomat ti saom. Enton kuan pinanawan ka. Makapasuron. Papanam ko ma. Huh? Nagadumat ababalay dito ay masakupan tayo. Kunaklakit din. Numapan ka mati jay syudad. Saan? Angam, nulabsam ti agsaw kat makapainsulto. Amangad no panawan kan. Masurunak lang amin. Iti kinatakrot de jay abakla. Kumusta ti panagawid mo? Natangkan ti ulo dagiti dadakkel ko. Jak mabaw ing iday ti kapanunutan da. Saan ka maawanan iti namnama? Jakit ti pa nag-review tayo ti panunutan ta. Tapno naan anay ti pa nagbalintaman nor suro, Max. Imbaglakit din. Tadda ka amangan andingay kanyak. Nang rona no kasto am awanan iti namnama. Gapo iti ugali dagiti dadakkel ko. Saan ka mabalin abaybayan iti kastoy kasasaad mo, Max? Agyaman akunay kan ka, kan iti pamilya. Nasingpet kayo. Kayat ko kumamat akasta ti pagbalinan ti agbalin to a pamilyak. Nasingpet. Saan aman nakiriri?
mapanak samot ejay syudad. Tenak man kitaan, no anya ti aramidan ni Max. Anya ti aramidam. No adda kadwa na a babae. Ha, amangan peket din no day ta babae ti makagapo. So adi na kaya ti agyan dito yung lugar tayo. Sige. Amok analaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na a babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man a babae amang lapad iti tarikagay ta. Timangi daw ulo iti kakadwa ang makirangat. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti masakbayam. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige. Amok analaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na a babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man a babae amang lapad iti tarigagay ta. Ni Max kuma, ti mangidaulo iti kakadwa ang makirangat. Amangan no day ta ket ti makagapo. Isu adi na kaya ti makirangat. Lapdan siguro ti babae. Nalabit. Kuna na ngamin, adi na kayat nga agbyag ti pamilya na, iti nariribok a lugar. Ala, ingkan. Katsapay kumar, tagbaligi ka iti panggap mo. Amuma ti address ti boarding house na. Asidag ka no, iti universidad. Nalakalaeng asapulan. Nalpas matlaang ti review tayo. Sapay ko ma, tama kapasa tayo iti eksamen at talo ka da Max. Sungbatam siguro ni Max, kalpasan ti exam tayo anya. Da kamin, sekreto pa iti amin. Anya? Agayan ayatan ti agkabusor. Ngam, friend, ti parikot, palubusan na kayo ka di dagiti dadakkel ni Max? Sigurado adi da kayat. Agkalaysa kamin to iti sekreto, tapno di da ka numaamuan. Itapay laang, kablawan kayo. Sapay ko ma, tada kayo ti mamagkapya kadagiti kapulyan nyo. Wan gayam, saan mi akayat amabangunan ti pamilya mi ti gurang-gura. Dayto yan ti universidad ang nagtorposan ni Max. Tila ang boarding house ti Sapulak. Adumat dita ti mabalin a pagdamagan. Magnaak iti aglawlaw kat berukak ti boarding house. Magnaak iti asidag ti restaurant. Nalpasan ti eksamen tayo. Nabayag tayo nga agkuykuyog, ngam di kay pa nakadanon iti boarding house ko. Yawis ko ti ipapantayo ijay. Ada ka di makan ijay? Mabisina kun. Agpa-take out tayo tadyak pa nakaluto. At damat malabasan tayo a restaurant. Mapanta ka di ti boarding house na, Elsa? Diyak pa'y nakita ti boarding na. Kasano ang makitam? No di tamot mapan. Yantay nga Ruben. Dumagas tayo lang iti restaurant. Tagpa-take out tayo iti makan.
makita yung kaditi masaba tayo. Oh, makapungpong to ti itsura na. Ni Ina. Aglisi kayo. Saan yung asikgan? Ha? Agyan kayo tilikodak. Ina, nakaumay kayo dito syudad. Asino takadwayo? Dagita ka di ababay ti makagapo. Iso ade mo kaya ti agtongpal iti belin me kan ni amam. Nasaya at daat at tao, Ina. Idi na padungparanak. Isudatin ang tulong kanyak. Napadong paran ka. Ha, talaga nga awan ammom. Ammom alandok agpadong par ka. Aksidente tinapasamak, Ina. Awan ti mapasamak nga aksidente. No alerto ka kuma. Pangaasiyo, Ina. Saan kayo kung mga agpungtot dito eh? Intay man langan iti boarding house ko. Ha, kakaduam ka di dagita ababae iti boarding house mo. Ay saan nana? Agkakaadalan kami laeng. Ha, Sige, panawan kayo pay. Rhea, intang gayam, pumanaw tan. Grabe ti ina ni Max. Kasla da iti gubatan. Kasla kabosor na amin na makita na. Nagkintayagak itay makitak. Ang mga numabigbig nak. Anya ko man, mabigbig na ka. Anya ka di tinamnamaam nga aramidan ti may sa aman na kigubat. No makita na ti kabusor na. Ngam saan akabambantayan dito eh. Tapno maaramid na ti kayat ng aramidan. Uray, naturad da jay anana Lisa. Naungat ka naturay. Oray, saan mo nga ibaga? Madlaw ititigtignay na itay. Kasla kumilaw alyon. Ada ijay syudad ni Nana Lisa, ama. Ina, Nakakitaam, anak. iti asidag ti pagadalan, ina. Nagkukuyog kami kada Max kan Elsa, idi nasabat mi. Kasla kumilaw alyon, ako na ni Elsa. Agrinam kayo. Ang mga da kadwanak at sinurot da kay tinaliman. Sa anak na nagdiritso dito'y ama. Napanak pa nga imo na iti CR. Sino kadaktibadok? Tama nga no adda nalimad amang sursurot kanyak. Nasaya at tinaramid mo. Masapol nga sigurado tayo. Tapno saan tayo ang may sagmak. Awan pa'y tirumrumwar. Nang runakan ka, Rhea. Nakita na akadwam di anak na. Nagamak kami ka ni Elsa itay. Pimanaw kami adagos. Husto, tinaramid yo. Dayta ka di ti pangadang mo. Talaga adi mo kayat nga idauluan ti kapulyan tayo. No umaya kijay. Pagadalan ti kiddawan mi kadagtiag turay ama ipatakder. Tapno isuro mi dagti ubing. Didan sumalog iti baba taadayo. Kasi damat. Saan aday ta ti kayat ko amanggagan? Ti mangidaulo ti kasapulak. Tapno da tayo lata ti mabeg-beg-beg anaturay. Lading itat ina. Awan iti bokabularyok ti makigubat. Kapya ti kayat ko. Awanan ka itibain. Saan ka nga umay iya lugar tayo? Siyak nga rod ti mangidaulo iti kapulyan tayo. Ha? Awan pa'y serbem. Saan ko maina? Amangan no mapasamak mo't kada kayo tinapasamak ni ama. Dinakdektaran si ka nga inotel kantakrop. Masapol ada tayo ti mabig-big anaturay. Hanggang awan matulag mo. Ha? Talaga amasorona! Saan ka di pa'y nga agawid di anak mo? Timon namnamaan pa'y dayta, Ponso. Iso asyakon, ti mangida ulo iti kapulyanta. No kinabaalan ni Gabriela salang, syakto kiiden. Awan kagunggunana. Nga dama ko na nga anak alalaki. Tawan mo't sirbina. Nasa umon, kaya't nakit din na pagkapiyaan ti agkabusor apole. Ha? Pagadalan ka no ti kayat na maaramid ditoy, kat eso ti may sa amanor soro. Pagadalan kan manursuro?
Anya nga iti pampanunutam. Numaddaan iti pagadalan. Mayat samet adenggen aman nursuro ti anak ta. Ponso! Congratulations! Nakapasa kayo atalo. Makita yo kadi tinagan nyo iti bulitin ti pagadalan? Nakapasa tayo at alo. Mabalin tayo ti mangisuro. Nagmayat ko manod da pagadalan iji lugar tayo. Ket da tayo ti kaunaan amang isuro. Mayat day ta na panunot mo. Ado ti amamok nga opisyales. Iyuman ko ti may papan iti pagadalan iti lugaryo. Numaadaan iti pagadalan iti lugaryo, siguradong ang kasapulan da iti manursuro. Oh, ijayak mo ten amang isuro Wala, tapno saan tayo ngagsisina nga gagayam. Itamat lang. Iyuman ko kadagiti masagnan ti may papan iti pagadalan iti lugaryo. Dakkel nga utang mi anay pag-anakam kada kayo ti amin, ma'am. Para iti pagsayaatan ti kaaduan daytoy. Isu nga aramidek ti amin. Tapno maipatakder adagos ti pagadalan ijay lugaryo. Rhea, agkalay sata ko man. Tapnawan makapagsina ka data. Sige. O manugot hak. Kat numalpas ti mar aramid a pagadalan ijay lugar tayo. Ijay ta kumamot amang isuro para kadagiti kalugaran tayo. Day tamat ti kayat ko. Tapno di data mapagsina da ama kan ina. Nadamag ko saan dauna yan arumaraot. Tanakapsot dagiti man nakigubat da. Napigpig sa ti man nakigubat mi. Naidalit sa kanon ni ama. Kan nakapsot ni ina amang idaulo. Di da kayat ti mapanrumaot no ni ina ti mangidaulo. Nabasa ti daya per na, sung agriri. Pilyo na itang anak ta. Adan sakit lukluko na no dumakal. No makita da ama kan ina ti apo ko da. Anya nga ti mariknada. Sapay kaing-ingas ka noonay ni amang mo ti ubing. Day tati ko na ni ama. Mapantayo ka ti dadakkel mo iji lugar tayo inton bigat. Tandalpas kanon ti pagadalan. Agdiritso tayo iji balayo nga amuna. Taamangan no saan anasaya at ti aramidon da ama kan ina kadata. Apay nga inalam tila dawan ti anak ta. Inton sumangpot tayo. Ipawit ko tila dawan ti ubing kada ina. Ibagak nga iso ti apo ko da. Anya kadiday ta nakasubre nga igam mo. Entod matimay sa nga ubing. Ada ka no nang tod kan kwa na. Kitaan tamat. Lukataman nga rod takitaan ta. Ha? Nagguwapo mat nga ubing. Payakas la kaing ingas tila dawam idi ubing ka. Diyan ngayon nakadulin iti baol. Kita agman. Nga agpaiso. Basa man tinakasurat iti likod. Ala nga rod ta basaek. Ama ken ina. Daytoy te umuna nga apo koyo. Ha. Anak me ken ni Rhea nga anak da Tata Berto ken Nana Milba. Agkapya tayon tapno makitayo te apo koyo. Kaing ingas launay tiladawan ko.
Idi ubingak tiladawan ti ubing. Nagasawagayam je anak ta, kan anak ni Melba. Punso, kayat ko makita ti ubing. Inaugurasyon ita ti pagadalan. Mapantayon. Pagsawon da ta ijay. Tadwa ta akang runaan naman nursoro no aglukat inton panagsiserek. Ano lakit diti umay a tao? Damo nga minamang lukat. Lakit di Ta magagaran mo't dagiti tattao amadaan iti pagadalan diti lugar tayo. Saanan ang mabannog ang magmag na dagiti ubing, asumalog ang mapan iti pagadalan. Naragsak ka kadi, darling. Unay-unay. Talo tayo kada Elsa aman nursuro dito'y lugar tayo. Adulakit diti tawa tumabunoy kinagurasyon ti pagadalan. Lakit di. Ado ti maragsakan ken magagaran. Amaadaan tayo iti pagadalan dito'y. Dakal kano a selebrasyon ti maangay dita ka ay patpatakder a pagadalan, Punso. Ada kano umay nga opesyales. Ikarigatak ti mapan. Kaya't kumat makita ti pagadalan. Adda siguro ijay ti apo ko ta. Sigurado Tadamaks kan riya kano, ti maestro kan maestra ijay. Sigurado ang mapan amin ijay ti duapuli. Ado kano pa'y ti opesyales nga umay tumabuno. Kaunaan apas kan, amaangay dito kabambantayan. Ala, agsagana tanga roden. Ado lakit ti tao ijay. Agyaman kami unay iti kaaddayo kabaranggayan. Ita taadan pagadalan diti lugar tayo. Dito'y nga agadal dagiti anak tayo. Isuro tayo kung makadakwada ti panagkakapya. Awan ginura. Awan apa. Tapno agprogreso ti barangay tayo. Agtitinulong tayo para itinasayaat ang masakbayan dagiti ubing tayo. May sa tayo kumamin! Awan kumatin! Awan tirangat! Ay, no! Kaysa tayo para itikapya. Kasta ti kayat mi kan ni Max. Mangisuro kami adwa dito'y lugar tayo. Adamat kadwa mi agayem mi. Iso ni Elsa. Naragsakak mo't amakipulapol kada kayo kakabsat. Namnamaan nyo nga agtinulong kami amang pasaya at iti masakbayan dagiti ubing dito'y lugar yo. Oh, Lisa. Apay at tumalangkyaw ka. Di ka katagdengag iti bagbagada. Ket-ketaak nga rod, no asin tinang saklot iti apo ko ta. Sigurado ano saan ani Berto, ni Milva. Ala, kita nga roda, barang masarakam. Tao masidag ta iti ayanda. Ay, nakita kon. Ay, nakatugaw da iti dadya abanda. Ada saklot ni Berto nga ubing. Kan, ray-ray awan mat ni Milva. Ala nga roda, mapantay iti ayanda. Sige. Ay naha, nagmayat ti garek-gek ti apo ko tayo. Abalayan. Ay, da kayo magkayam abalayan. Agtugaw kayo, tadapay mo't bakante at tugaw. Ay, agyaman kami Ay na, nahabak ka abalayan. Siyak mati kaing ingas ti apo ko ta. Saan matasi ka abalayan? Ay, wala balayan. Dito siguro sumarunong nga apo ko ta. Siyak tumatan ti kaing ingas na. Masapul nga umay tumat agpasyar dagiti anak ta ijay balay abalayan. Ay, oray na kami Umay kami mat pumasyar abalayan. Nabalayan.
Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapawluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Salmo 103, versikulo 13 kan 14. Kaasyan ti ama dagiti anak na, kasta ti panangaasi ni Yahweh kadagiti agraem kankwana. Ammo na, no anya ti nakaaramidan tayo, malagip na atapok tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biyan. Unay kalakit din aya Edward. Inggatangam gayam ni Jenny iti laptop na. Takasapulan na kano iti eskwilaan. Adala nga rod computer dito balayan. Inggatangam pa lang iti laptop na. Saan na ama itugot iti eskwilaan, dahil ta computer dito'y balay. Spoiled samot unayan kan ni Jenny, lakay. Amin matlakid dawon na kan kat itad mo. Laura, jak kayat ama itulad kanyak ti anak ta. Idi ubinga ka. Agsangitak pa iti namin sakbay nga igatangan nak ninanang iti tsinelas ko. Wen, ngam sobra mater aramidam ita ni Jenny. No adda kayat na, gatangam adagos. Narigat no ma-spoiled ti ubing. Anya nga iti agbaling nga epekto na dayta iti panagadal na. Jenny! Jenny! Awan sama nun dito'y balay day nga ubing. Napanan naman nga tanaya. Jenny! Itay ka pa'y ngay ayaban? Ha? Ay, ikatuman day ta nakasulat nga earphone di talapayag mo? Apay ka di, mami. Agge-games kamot lagayam di ta laptop mo. Ay, ala, mapan ka gumatang iti rekado di ta kantina. Ha? Ibaundak manan. Manan? Itakalaang nga ibaon ah. Ida pampay lang day ta laptop mo. Ha? Makapasuron kayo mat, mami. Naa? Tasyak pa'y itan ti makapasuron? Anya ti araramidin ni Jenny. Dayjay, agkulkulong iti siled na. Saan na akayat ti mangan, ta dayjay la agge-games ti aramidan na. Bay amlaeng. Anya abay amlaeng? Saan na pa yun amasango ti mangan, gapo iti kagi-games na? Nasayat kit di taus usaran na ti laptop aginatang ko. Saanan ang makaadal analaing, gapo iti panang-spoiled mo kankwana. Umay kakit din tamaturog tan. Tani, rabiin. Ay, wan gayam. Imawag ka di kan kaninanang mo. Anya? Taapay ko mga umawag. Agsaksakit ka no gayam. Kat? Anya kumaita? Ha? Anya kumaita? Anya aklase asaludsud day ta ti maysa nga anak. Awan bibiyang ko kankwana. Anya? Maturog akon. Di mundak kamatan pa'y kanyak day abaket. Kagurak adenggen ti anyaman abanag ang maipapan kankwana. Kasano ang maimbagan ka ngay no saan mo matakayat ti mga nanang? Awan ganas ko amangan. Ad-ada kumapsot ka ano saan ka amangan? Ay, nakasaritam ka din ni Edward, anak ko. Ay na, kunakmatan kan ka anamin adon nga awawagak, ngam di naksungsung-batan. Amo na ka day, amasakita. Amo na mabalin ka di matadyak ipakaamuti ka sa saad yo. Kaguranak at alaga ti kapsat mo. Saan na kayo akagura? Iso day ta ti paglading itak anak ko. Aging ka di iti maudi nga anges ko. Kat di nak mapakawan ti kapsat mo. Tanya ko matibasol yukan kwa na. Dakkel ti basol ko kan kwa na. Kat day ta ti pagsaksakitan tinakam na.
Di naksan mapakawan ni Edward. Uray kaanuman. Manang Hilda, Ay, si kamat gayam ipag. Naimbag man ta nagkita ta dito'y butika. ay huwan nga rod. Kumusta nga ni Nanang? Dayjay, masakit lat ta. Aduman ang dagito'y ginatang ko nga agas na. Kanayon na adamagan ni Edward. Ay na, kanayon kumot nga ibaga ka ni Edward ang masakit ni Nanang. Katapay nga rod adi naman lab mapanbisitaan ni Nanang. Ay, kagura na lata ni Nanang. Isumat lagayam asaan na asungsong batan dagiti awag ko kankwana. Jakman amo, tunggal da kamatak ni Nanang kankwana, agbaliw ti reaksyon na, agungat adagos. Maawatak ipag. Bayam, kasaritak anasayaan. Naungat ngamin kan naimot ni Nanang mi kankwana idi ubing kami. Para kankwana, pinarigat unay ni Nanang. Daddy, nagdaanan ti sandal ko. Kasanwa nagdaan. Kat idila ang napalabas a bulan a ginatang tadayta. Kan, adamanan baro ang sapatos akayat ko. Baro nga style. Kayat mo asawan? Igatangan ka manen? Wan Daddy. Naka-sale ita ijay mall. Kursunadak namin dahi ang sapatos. Ha? Sale? Amumon no anya ti sale? Daddy, intagatangon. Kat sagmamano day ta ibagbagam anak ka sale. Nalaka ta sale nga rod. Gatangamon Daddy. Isu nga ron adamdamagak no sagmamano. 5,000 laang. 5,000? Nagninan? Nalakakit din Sige Daddy, gatangamon. Jak tupay napadasan tinagusar iti kasta kangina a sapatos. Taapay asan? Amumeten, naimot idininanang kanyak. No agpagatang akan kwa na, ungtanak. Uray ko la isang sangit ti sakit tinakam ko. Ay, kaasi kamot nga rod Daddy. Naungat kanyak ni Lolam. Dinak ipatpatag nga anak na. Parigatan nakpay apagtrabahon ijay talon. Ngamsaan namat akayat agatangan ti kayat ko. Ay, isumot lagayam asaan mo amapanpasyaran nga oray masakit. No nagbalin ko maanasing patkanyak idi. Di pa syarat ko pa. Para kanyak, sikat ti the best Daddy. Tami na kayat ko, it-itid mo kanya. Bakit? Sumurot ka kada kami ka ni Jenny. Mapan kami ijay mall. Taapay manan, linawas samotan amapan kayo ijay mall nga agama. Mapan ko nga ron kanugatangan ti ipagpagatang na sapatos. Igatangan manan iti sapatos? Barupay medya sapatos na Amumat ni Jenny. Kayat na ti agporma. Kat, manungay mat ti balor day ta sapatos. Nakasale ka no? 5,000. Anya? Iso ti pangigatangam iti kwartam? Idinto ta di mo man la maigatangan ni Nanang mo iti agas na? Agsao ka manan iti jak kayat. No ni Nanang mo ti pagsaritaan, agungat ka adagos. Jak kayat amangag, ti anyaman abanag maipapankan ko ana. Maiturad mo nga ibaga ti kasta, iti bukod mo nga ina? Bukod ko nga ina, apulos adinak impatag. Rumbang kadi, nga ipatag ti kaskan ko ana. Nagkita kami ngamin ka ni Manang mo. Kat na ibaga na kanyak, asaan ka nun ang makabangon ni Nanang. Ay, Jenny! Jenny! Nakasagana kan? Mapantan! What, Daddy? Ala, intang arudan. Kumusta ni Nanang Yumare? Kumapkapsot lata ni Nanang. Bakit mat ngaminan? Kanayon na lata sa pulan ni Edward. Ingka ngamin kasarita ijay balay da Ibagam tipod no akasasaad ni Nanang yung. Kasano no pabainan na, uno agungat kanyak.
Ay na, maamakak mat. Unay mat ngaminan ni Edward. Uray no kaskasano, mapan na kumamat bisitaan ani nanang iyo. Tani, masakit. Aging gaitan ang nagbaligin iti biyag. Kagurguran na pailaang ni nanang mi. Di na pampanunutan, aga po iti ado arigat anapasaran ni nanang yo. Isumot tinang ipaaykan ko na iti baligi. Tinagidakis na ti panang disiplina kan ko na ni nanang yo. Agasaman, iso ti chief ija opisina da. Nagngato ti posisyon na. Ngam di namatan kayat atalyawan tinagapuan na. Nanang, anya day taig ka, ma'am? Dahito man ladawan ni Edward, anak ko. Nagdaan matanday taladawan na. Ubing pa'y ididita. Imbagla apakalaglagi paken ko na. Dandani saanen amadlaw. Gapo iti kinadaan na. Awan mo't ti baro aladawan na kanya. Nanang, Kasaritak ko man ni ading mo. Kagura na nga ta, no siyak amis mo ti mapan ijay balay da. jak tupay may turad ti bumaddag ija balay da. Kayat mo asawan. Matay ako ajak man la makasarita ni Edward. Nakasagana kad umawat iti pamakawan kan kwa na. Nuday tati kasapulan, anak ko. Taapay ko maadumawat ka iti pamakawan, nanang. Anya ko matibasol mo. Papayaban na ta, teacher ni Jenny. Taapay ka no. Aga siguro na patag nga ibagana Umawag latan Ay, disturbon na pa'y ti tao. Sige, siyak tulatan ti mapan iji eskulaan da inton bigat. Wen, sikat timapan. Jak lamasango. Ngam kasano, no ada problema ka ni Jenny. Tanya ko mati problema. It-itad ko mat amin akayat na. Adda cellphone na. Adda laptop na. Isong harod day tati parikot, Edward, ta inispoiled mo di anak ta. Ne. Kagura nakpaikit din. Gapo iti panang ipatag ko iti anak ta. Adda basol ko. Disiplina ti ubing, tapno na sayaat, iti panagdakkel na. Adula amin nga ibagbagam. Di nakman ipadpadakan ni nanang. Apuro panang parigat tinararamid na kanyak idi. Apay ka di nagrigat mo apakawanan ni nanang mo, Edward. Di mo ka di pampanunutan? Ano saan nga iti panang disiplina na kan kaidi? Saan mo amaragpat no anya ka man ita? Agtal na ka. Kita am dagiti agtutubo ita. Nalakada laang amaalat ikayat da. Iso anakapoy da kadagiti problema iti biyag. Saan da nga amo nga ilalaan dagiti sakripisyo dagiti naganak da, ta saan da napasaran ti nagrigat? Nita, saan ka pailangag sardang? Mamakawan ti Diyos, tamo na ang naggapu tayo iti tapok. Apay adi mo mapakawan ni nanang mo? Tao laang ni nanang. Agbasol mo't akasken ka. Apay nga itakalaan. Malaman Nakimiting at pay ngamin. Kalpasan na, kinasarita nak di teacher ni Jenny. Kat, anya nga iti imbaga da di teacher na. Saan mat gayam asumsumrok iji eskwelaan ni Jenny? Anya? Kasano kung maamapasamak tayo ta? Inal daw mat asumsumrag. Ik-ikak itinawadwad ang kwartana. Dayta ti makagapo, no apay ama ibarbarkadan Jenny. Gapo iti ado akwarta nga ititad mo kankwana. Maibarbarkada ni Jenny? Wan, sumursurot iti dakas a barkada. Oh, damagak man itakan ka? Nasaya at kakadi nga ama? Jenny, agsarita ta. Adda pa panak. Saan nakabasta talikudan latan? Or-orayan dagiti barkada. Nangag mo kadit imbagakan ka. Kunak adinak talikudan, tagsarita ta. Imot ka? Anya? Uli teman ti imbagam? Dumaw-dawat ak iti kwarta kan ka. Di nakpaikan. Taan anwam ko mati kwarta. Tapay adamagom. Kasta itan ti panang sungsungbat mo kanyak. Apay nga minadinak kayat nga ikan iti kwarta. Bilbilangan ka, Jenny.
Di mon urayin ang makauntak. Siyak ti amam. Urayan niya ti aramidam. San ang mabaliwan dayta? Apay adinak amo arespekton. Ha? Adula aming ibagbagam. Panawan ka man lang ay. Jenny! Agsubli ka! Oh, makitam? Makitam ti epekto ti aramid mo? Di na kan amo a respektuan di anak mo. Jak amunuan niya ti aramidak. Teenager pa'y laang. Ngam pagsaksakitan nan ti ulok. Nana, kumusta kayon? Napigsa kayo ka din? Ay, pilpilit ti mga anbalasang ko. Ayun gayam, nagkita dala kay ko kan Edward idi na minsan. Napan ka nun pagtrab-trabahuan dala kay ko. Ay na, nagmayat ka nun lugan na. Sa bali at talagang tibos. Nasaya at nagkita dagayam iti asawam. Wala na, ay na, bagbagay na ti posisyon na akas chief. Kasta ka de. Nanang, agtumar kayo ni Tiagas yo. Ay na mare, istorya kininanang mo. Anakita ka nun nila kay ko ni Edward. Ay na, nagmayat ka nun ti pamagina. Saan akas kinilakay ko alumaklakay, gapu iti kinadagsan ti trabaho na. Barang ano umay da pumasyar. Ay kat nasaya at ano kasta. Ay, pudno ka di day nga ipagbaga mayang. Kaano da ngay nga umay. Ay nasken ay saga naak. Agdi gusak daw, kan isuot ko ti kabarbaro abadaw. Sorpresa kumakan ni Nanang. Nailawan kumunta na naibaga. Apay amasapon nga agdigos kayo ngay nana. Ay katwan tano ara ko panakto ti anak ko. Ket nabang luak ang maangot na. Ay na, maragsakan ako unay, tay may naksinarong karanan ako. Di mula amaw, anabayag nga inururay ko na ito'y akan ito. Pakawanan nak. No itaak lang anak umay, nanang. Nabayagan a plan-plan mo dahito akan ito. Panagrik na katawanan sakit ko, tanakita kan. Ayun gayam, ayan nga iti apo ko. Apay asaan nyo akadwa. Isu itati parikot ko, nanang. Diyak mo, no kasanok a disiplinaan. Nanang, naamiris ko itan. Apa nang ipataggayam, ti inaramid mo apa nang disiplina kanyak ide. Wan, anak ko. Saan anasayaat nga agipumpen ka iti gura iti naganak mo. Disiplina mo ti anak mo iti omno apanang disiplina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 26, versikulo 20. Maidap ti apoy, no maibusan iti sungrod. Agsardeng met ti panagaapa, no awan ti mamad padakas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kanya. Apay anak kami suot ti asawam arimwar. Dinamag ko no asino ti kakuyog na idirimwar iti opisina da.
Masurunkit din. Nakitam ka day nga dakakuyog na. Wala nang. Husto arumarak mo't iti opisina mi. Nakitak nga adda kagiddan na arimwar iti dakkel arwangan. Anya ti insungbat na ididinamag mo. Di na kano mo. Tanagranada kano arimwar adwa. Kasta ti rason dagiti lalaki. Iso nga rod masurunak, nanang. Si putam ti asawam. Amangan kit dino adda milagraw ngar aramiden na. Magrot ko lakit diti tanged na. Numatiliwak nga damilagro ngar aramiden na. May mayat ko mga main, numay sa nga opisina ti ayan ti trabaho yaw. Naimas ti kari-kari nga inlutom, ana. Tapno magustuham, sir. Talaga nga inimas ko ti timplana para ken ka. Oh, apay para kanyak. Saan matasisyak ti mga na? Adu tayo amangan. Joke, sir. Da kayo lang amin ti mangibagbaga, anaimas ti luto. Uray di da ibaga anaimas, numaganasan da ti mangan, kaawatan anaimas ti lutom. Kanayon mo't kit di maibos ti masida nga ilutok, sir. Kaawatan na nga rod anaimas no maibus a kanayon. Sa bagay, husto ti imbagam, sir. No saan anaimas, saan maibos. Bantayam ti katulong mau, tanakitak amayat ti rarabakan da iti asawam. Ti sinalbag akatulungan, ampang ababay, kasaritak man inton sumangpet. Imbaon ko nga miniji tiyandaan. Ay naanak ko, kaadwan akatulong, kat kayat da akwartaan ti amo da alalaki. Saan lang ang akwarta? Kayat da pa'y nga agawon ti asawa ti amo da babae. Nagpaiso day ta, nang runa kat adda itsura ti asawam. Ay, sana mabalinda ito Diyak ipalubo sa madaan iti relasyon ti asawa kanday di at chimay. Rumbang laang. Ngam narigat mo't ngamin ti mga iti nagagat kan matalag akatulaw. Ay, day tangarod kat nanang. Amangan no makatumpong tayo pa'y iti agtatakaw. Oh, apay akas na ti rupam. Kaslanarba kad suuran. Masurunak namin ka ni Mario. Kan iti katulong mi. Apay ka di friend. Ada ka din nakita mga aramid da? Nakita ni nanang nga green-rin nabak da kano iti kusina. Ha? Gapo ka dit green-rin nabak da? Kasurun mo ida? Apay nga minasaan asyak ti karin nabak na. No kayat mo asikat ti karin nabak na. Sikat ti umuna amang rabak ken kwa na. Sa bali mat, tamanga pa ken kwa na ti kanayon mo nga aramidan. Kasano kat babaero mat ngamin? Ada ka din napanagnagam a babae na, friend? Ha? Awan pa'y matkit di. Oh, matlagayam. Ti balakad ko ken ka, friend. Saan ka unay nga agim-imon, ta mga nudakas, ti ibunga na. Masapol akasaritak dagijay inton makasangpetak iji balay. Apay ang nagkuyog kayo asim mangpet. Da kayo, Mario kan Ana. Ha? Ne? May samot ngamin ti pagnaan nga agturong dito balayo, ma'am. Naggapwam ngamin, si kaababae. Imbaunak ni Nana Nena agim matang. Idi agawidak, magmagnamot ni Sir iti dalan, ma'am. Kat, kayat mo matan, tinakikuyog. Nagpaudi ka kumaa, wano imuna ka. Jaske kayo kitdi. Ne, nagalaslakit din ti panagsasaum maylin. Di adal ka kadi? Wano saan? Saan mo adamagan no di adalak wano saan? Tamon ti songbat ti saludsod mo? Wen, mabalin adi adal ka. Ngam saan iti aramid? Apay, ada ka din inaramid ko amadi, ha? Sige man, ibagaman kanyak. Sika, ti adaramid na! Nay, apay ang naliday ka manan, bro. Kanayon sa mo't dahit akinaliday mo. Parikot ko ti asawak, bro. Kaslaar malay tingiwat na. Kanayon nga agbusingar. Anya kanila unay ti makagapo. No apay nga agbusingar ako nam. Basta da makita na akadwa ka magna. O na makisarita kanyak. Sa balin ti adda iti utak na. Ay, no siyak ti gasta. Adda tapno gunggunana. Numet ngamin maminsan.
Ti katugangak ti mang sul-sul-sul ken kuana. Ay, day tamot ti madi, bro. Katugangan, ama di ti aramid na. Imbes sa bagbagaan na di anak na aman nangimon. Ad dakit di, arubruban na. Adda pang ibaunaken ka. Ingkaalaan ti impaw iti gayem ko iti ibagak nga adres. Adayo ka di, nana? Saan unay nga adayaw? Mabalin mo apag naen. Iti labos laeng ti pasdek nga ayan dagiti agduduma nga opisina. Ay, medyo adayo nga rudno kasta, nana. Ay ingkakidain. Nakasurat di ta papel nga inted ko ti address. Tapno saan mo amalipatan ti kalyay ken numero ti balay apapanam. Sige, nana. Matungpal. Mabiit ka lang ijay Saan ka amakitungtong manag? Biro kag pa'y matikunayo abalay nana. Agdamagak pa'y, no saan ko amasarakan adagos. Ay basta agawaam, saan kang agbaybayag? May sambut mo ka di ita day tar aramidam, bro? Ikagumaak, bro. Ay mun gayam. Umay ka di ita jay tao apadpadaanan ta ang mga alay ti papeles? Day tamat ti kunana. Mabit na ito'y. Tadwa ta ang mga ramid, bro. Adaytan, nalpas kon. Nalpas kumatan ti papeles, bro. Intaman pa'y Jerwar. Pagururayan ta iti tao nga umay mangala. Mayat nga agpaiso di tarwar. Tamakita ta no addan di tao. Wen, ken adamot kantin iti asidag. Mabalin nga iti pagurayan ta. O sige, taawagak. Ibagak nga ijay ton ti pagkikitaan tayo. Sige. Dandanimot siguro dayjay. Ne, bro. Anya tikit kita ijay ruar. Nimot ana akatulong mi dayjay. Ne, apay nga adda iti ruar ti opisina. Amangan no adda ibagana. Ayan ti katulong yu, bro. Jay kadi nakaberde. Nagpintas a babae, bro. Wen, bro, iso dayjay. Kaslad da birbiro ka na Isumet lagayam apagimunan ni bakat mo. Tanapintas. Aguray man basit, bro. Amangan no addakit di ibagana. Pakikita moten, no addan jay tao nga rurayan ta, bro. Imbagak metkit di, nga iti unag ti kantin ti pagsasarakan tayo. O sige, bro. Inak pa iti ayan ti katulong mi. Sige, bro. Kumita ka kadi iti ruwar iti sarming atawa. Nimat Mario day chay. Ada ka sarsarita na. Dagiti awanan bain? Tagsinnarak da pa'y di ti ruwar ti opisina? Asino ti babae? Ti katulong mi. Taumay na pa'y surutan ti asawak dito Ay, aguray ka man tarumwarak. Ay, saanan, friend? Amangan no adda may imbaga ti katulong niyo. Kita laangan dito'y tawa. Anya nga tati imayan day ta babae dito Umay nakitaan di asawak. Pimanawan ti babae. Intudo ti asawam ti may sa akalye. Agturong ti babae ijay intudo ti asawam. Pag sinarakan da siguro ijay. San ka nga agatap adagos? Damagam tupay ti katulong mo. Apay nagsinnarak kayo ka ni Ana ijarwar ti opisina? Nagsinarak? Amom ka di ti ibagbagam? Aglibak ka kadipay, kat nakita ti dua mata. Damagam kininanang no apay anapan ni Ana ijay. Saan asyak ti ginagara na ijay? Apay nga ron nga da ka ijay? Saan ka di arumbang nga iti opisina ti ayan mo iti dayjay nga oras, aber? Adda kami iti kantin kin ni Chris. Adda ururayin mi at hao. Mas daawak iti nakitak ni Ana nga adda itirwar. Inasitgak ta dinamag ko no apay nga adda ijay. Agdamagak man kaninanang, nupudno matlang day tang ibagbagam. Iso ti pagdamagam no apay nga adda ni Ana ijay. Imandarmanen tilaing mo nga agatap. Pudno ka di ti imbaga ni Mario? Ada kayo ti akin nakam iti ipapan ni Ana iji asidag ti opisina ni Mario, nanang? Adda nang ibaunaken kwa na. Ngam saan nga iji opisina ni Mario? Adda na pan na inala apaw 8. Matlagayam.
Apay nga rod, ang nagsarita dapay, sakbay anapan ni Ana iti papanan na ko ma. Ay dayta ti amuam. Ang mga nuad da sa bali ang makagapon no apay. Inak man iti kusina. Tadamagak man day di babae, no apay ang nagsarita da ni Mario. Sige inkan, damagam no apay. Tanay, nasakit ti ulo. Kaslam alam minak pa'y kiday. Inak man pa'y ijay silid ko. Amang ano aggurigor kayo mutan, nanang. Nalabas kamot, Maylin. Pagimunam amin ang makitam. Nabayagan a katulong tayo ni Ana ditoy. No talaga akayat ko timang loko, idi kumapay. Kan may sa anak nga arsab. Nga ta, apay nga rod ang nakita ni nanang asinurot mo iti banyo. Anya manen asinurot iyay banyo akon kunam. Ay, jak ammo nga adda ijay. Idi napanak, adamot gayam tao ijay. Iso asaan akon nga imunag. Kat na imbaga ni nanang asinurot mo kano? Aya po aya, agpada kayo ang nagrugi, ti pa nagpampanunot na. Di mo man iraman ni nanang ko ditoy? Tapno awan di pagduaduan nyo. Pagawidan nyo ni Ana. Saan kan amangala iti katulong? Asino nga rod ti agtrabaho dito'y balay? Sapay agsakit ni nanang? Umikat ka nga agtrabaho. Tasikan ti mga sikaso kadagiti ubing. Aglaba, kan aglinis! Itatada tayo amin iti sango ti lamisaan. Danggin nyo kumatibagak. Nauma akon, iti kinalaing yung agatap. Anya ti kayat mo asawan? Nangedeng akon. Tapno agsardeng ti panagim imun ni Maylin. Pasensya kan, Ana. Ngamkid dawag. Nga agawid ka pa'y. Dayta kumamot ti ibagak, sir. Kayat kun ti agpakada. Tapno awan ti puon ti ririyo. Pagyamanak no maawatam ading ko. Nagagat ka na singpat ka akatulong. Ngamno iso ti pagtalnaan ni Maylin. Aramidom ko ma. Maawatan kayo, sir. Talagang nga agpakada akmat laeng. Kat, ibagak mo't kada kayo. Nana Nena, kan Ma'am Maylin. Nalinis ti konsensyak. Awan madi nga aramid ko. Si papalubos sa kiti panagawid mo ading ko. Pasensyakan. Adupay ti mabirukam anasaysayaat nga amo. Kasano da ito yan, nanang? Awan ti agasikaso ka dagiti umbing. Awan agtrabaho dito'y balay. Ay, dayta nga raw danakaw. Pinagawid mo ti asawam ti katulong. Sapay imbaga na asan kanun ang mga alay ti katulong. Tapno awan kanu ti pagat-atapan ta. Bidot sa ti atap taken kwa na. Pinapanaw na laki nga ro ti katulong. Ay, jak kabailan ti trabaho ti katulong. Tanasakit dagiti saka ken sikat kaw. Uray siyak mo tananang. Sayang mo't no umikatak iti trabaho, akas ko na ni Mario. Hanggang kasanon dagiti agad-adal nga ubeng. Asino nga iti mangitulod ken mangsukon kadakwada. Awan met nga rod maibaon. Agbabawi ak iti kanayon ko apanagatap, nanang. Dakayon tumot ngami. Kunak ngamin no adda pa nagasem ni Mario iti katulong gaputan na pintas. Ita, duatan ang marigatan. Trabaho tanti trabaho dito'y balay, nanang. Ay, agbabawi akmo iti nararamid ko anak ko. Ita, saanan akayat ni Mario ti mangalay ti katulong. Ay, aganos ta, gapumot laeng iti aramid ta. Liklikan ti agatap ken agpadakas, tapno maliklikan met ti apa. Panagtalak ken pamatag met ti kasapulan, tapno natalinaay ti pagtaengan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.